إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة. إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا. إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا. إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sadaqallahul azim, sadaqallahul azim, sadaqallahul azim. Terima kasih kami ucapkan. Semoga dengan pembacaan ayat suci Al-Quran tadi membawa keberkahan dan cahaya iman bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Dengan mengharap ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita buka acara ini dengan membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya, marilah kita simak bersama kata-kata sambutan. Sambutan akan disampaikan oleh Kepala Sekolah SD Negeri 4 Kedarum kepada Bapak I Gede Suci Pariana, S.Pd., S.D., dipersilakan. Ampure nggih, tiang mohon izin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Belum serempak nerima salam tiang ya. Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Om Swastiastu. Selamat pagi. Salam sehat. dan salam sejahtera selalu untuk kita semua. Yang terhormat Bapak Tuan Guru Haji Alamuddin selaku penceramah, yang terhormat Bapak Kepala Desa, Desa Persiapan Lendang Guar Barat yang sempat hadir, yang terhormat Bapak Ketua Komite SD Negeri 4 Kedaruq, Bapak Penghulu, Bapak Kadus Lendang Guar Barat, Bapak Kadus, Ibu Kadus Lendang Guar Barat atau yang mewakili, Bapak Kadus Majapahit yang berkenan hadir pada pagi hari ini. Yang tiang banggakan pula Bapak Ibu guru, Bapak Ibu orang tua wali murid, tamu undangan, serta siswa-siswi SD Negeri 4 Kedaruq yang sangat-sangat tiang banggakan. Puji syukur kita panjatkan ke hadirat Tuhan Yang Maha Esa, karena berkat rahmat-Nya lah sehingga pada hari ini kita bisa berkumpul di sini menghadiri acara pisah kenang dan pelepasan siswa-siswi kelas 6 SD Negeri 4 Kedaruq. Para hadirin tamu undangan yang sangat tiang hormati, ampure sebelumnya nggih, tiang mohon maaf ke hadapan para pelungguh sami menawi mungkin ada tegur sapa dari teman-teman guru tiang, tempat yang tidak berkenan di hati, ada yang duduk tidak pakai alas, ada yang duduk di bawah. Tiang mohon ampure, agung-agung ampure antuk kekurangan sarana prasarana yang tiang miliki di SD Negeri 4 Kedaruq. Dumugi semoga permohonan maaf tiang diterima nggih. Untuk tempat, ada yang tidak pakai alas, ada yang beralas, ada yang duduk kotor. Sekali lagi, tiang mohon maaf yang sebesar-besarnya nggih. Terima kasih atas maaf yang telah diberikan. Untuk anak-anak tiang yang sangat-sangat tiang cintai, yaitu anak-anak kelas 6. Anak-anakku kelas 6 yang Pak Guru banggakan, dengarkan nggih. Hari ini adalah hari yang sangat istimewa bagi kalian. Setelah 6 tahun kalian belajar, kalian berjuang, kalian tumbuh bersama di SD Negeri 4 Kedaruq. Sekarang saatnya kalian sampai pada titik terakhir, yaitu titik untuk berpisah, ya. Terima kasih. Mungkin selama Pak Guru mendidik di sini, kok tiang terharu ya? Tiang heran kenapa tiang sampai terharu. Karena saking anunya senang dia, saking bangganya tiang mengajar di SD 4 Kedaruq. Tiang perkenalkan ya, tiang niki mengajar sudah 25 tahun. Mungkin semua sudah tahu tiang ya, tiang ndak perlu perkenalkan diri lagi. Tiang sangat terharu dengan acara niki, sehingga khusus sekali untuk anak-anak kelas 6 ya, sekarang adalah titik-titik terakhir kalian akan meninggalkan, akan berpisah, akan pergi dari sekolah kalian ini. Ya, perpisahan ini merupakan awal ya untuk kalian menuju masa depan kalian yang lebih cerah. Sekolah kita, sekolah SD 4 Kedaro, selalu terbuka menerima seandainya kalian ingin datang untuk segala macam kebutuhan. Anggap SD Negeri 4 Kedaro, sekolah kalian ini adalah rumah kalian sendiri. Nggih. Untuk orang tua, wali murid, khususnya kelas 6, tiang mengucapkan banyak-banyak terima kasih atas partisipasinya, atas dukungannya, atas segala yang telah diberikan ke SD Negeri 4 Kedaro. Terima kasih atas dukungan semua, terutama wali murid kelas 6 SD Negeri 4 Kedaro. Kembali lagi Pak Guru berpesan ya, untuk siswa-siswi kelas 6, Pak Guru menitipkan tiga pesan. Tolong diingat ya, tiga pesan yang Pak Guru titipkan. Yang pertama, janganlah kalian berhenti untuk bersekolah. Tetaplah bersekolah, kejarlah ilmu itu setinggi langit ya. Karena sekolah dan belajar adalah kunci sukses masa depan kalian. Itu pesan Pak Guru yang pertama. Pesan Pak Guru yang kedua, sayangilah orang tua kalian. Sayangilah guru kalian. Karena doa mereka, doa beliau yang mengantarkan cita-cita kalian sehingga kalian bisa tercapai besok ya. Yang ketiga, belajarlah bermimpi untuk menjadi terhebat. Jangan takut bermimpi untuk menjadi terhebat. Karena lewat mimpi kita bisa mewujudkan mimpi kita itu lewat belajar dan sekolah. Sekali lagi Pak Guru berpesan, teruslah bersekolah. Jangan sampai kalian putus sekolah. Ya? Nah, sekarang di hari yang istimewa ini, tanggal 15 Juni 2026, tiang kembalikan atau tiang serahkan kembali siswa-siswi tiang yang kelas 6 kepada orang tua wali murid masing-masing. Karena siswa-siswi kelas 6 sampun selesai mengenyam pendidikan di sekolah iki. Tiang minta kesediaannya bahwa siswa-siswi kelas 6 SD 4 Kedaro yang telah tamat niki tiang serahkan kembali ke orang tua untuk menjadi tanggung jawab dan sekaligus membimbing anak-anak nantinya untuk menuju masa depan mereka yang lebih cerah. Terima kasih untuk orang tua wali murid. Mungkin cuma itu yang bisa tiang sampaikan. Terima kasih. Tiang akhiri ucapan tiang niki dengan ucapan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Terima kasih. Kami ucapkan terima kasih atas nasihat dan arahannya. Acara selanjutnya kita Acara selanjutnya, kita saksikan penampilan tari dari siswa-siswi kelas 6, yaitu tari Tabassum. Kepada teman-teman, disilahkan. بتعقد ليه في حياتك وبتحزن وتتأثر؟ لو كنت ناسي تذكر سيرتنا بينا وفكر. اسمع كلام وتفاءل، بشر ولا تنفر، والوحد الله في قلبك، قادر في عسرك يسر. صلي على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صل عليه. صل على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صل عليه. وصلي وادعي من قلبك، هيبعد الهم عنك. طول ما انت مؤمن بربك، هيكون عند حسن ظنك. وقول يا رب أنا عبدك، يا الله، راضي بقضائك وعدلك، يا الله. اعقلها بس وتوكل، وخلي على الله آمالك، وصلي، صلي على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. صلي على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صل عليه، صل على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صل عليه. Terima kasih kepada para penari. Tarian selanjutnya dari siswa-siswi kelas 4 dan 5, yaitu tari Kadal Longaq. Kepada mereka kami persilahkan. Zahra. Kadang nongaq leq kesambi, si kembang sandal. Terima kasih kepada para penari. Acara selanjutnya, marilah kita dengarkan pidato ucapan terima kasih perwakilan dari siswa kelas 6 yang akan disampaikan oleh Natasha Maulida Putri. Kepadanya dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Selamat pagi. Salam sehat dan salam sejahtera bagi kita semua. Yang terhormat Bapak Tuan Guru Haji Alamuddin. Yang terhormat Bapak Kepala Desa Persiapan Rendang Buar. Yang terhormat Bapak Kepala Sekolah SD Negeri 4 Kedarum. Yang terhormat Bapak Ketua Komite Sekolah beserta anggota. Yang kami hormati Bapak dan Ibu Guru SDN 4 Kedarum. Yang terhormat Bapak Kadus Rendang Buar, Kadus Majapahit, Kadus Rendang Buar Timur. Yang kami hormati Bapak Ibu wali murid kelas 1 sampai kelas 6 dan para tamu undangan. Yang berbahagia, teman-temanku kelas 6 dan adik-adik kelasku mulai dari kelas 1 sampai kelas 5 yang kami banggakan. Marilah kita panjatkan puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, karena sampai saat ini kita semua masih diberi nikmat yang amat berharga. Salah satu nikmat itu adalah nikmat kesehatan, baik jasmani maupun rohani. Dengan kesehatan ini, semoga kita dapat mengikuti acara ini sampai selesai. Bapak Kepala Sekolah, Bapak Ibu Guru, dan hadirin yang saya hormati. Sebagai wakil dari kelas 6 yang akan lulus, saya akan menyampaikan beberapa hal sebagai berikut. Saya mengucapkan terima kasih kepada Bapak dan Ibu Guru SDN 4 Kedarum yang telah membimbing kami sejak kelas 1 sampai saat ini. Kami jadi seperti ini atas jasa Bapak dan Ibu Guru. Bapak dan Ibu Guru adalah orang tua kami di sekolah. Semoga jasa-jasa Bapak dan Ibu Guru mendapat pahala dari Tuhan Yang Maha Kuasa. Kami meminta maaf kepada Bapak dan Ibu Guru apabila selama menjadi siswa di sekolah ini telah berbuat atau berkata yang tidak berkenan di hati Bapak dan Ibu Guru. Sekali lagi, kami mohon maaf yang setulus-tulusnya. Saya ingin berpesan kepada adik-adik kelas 1 sampai dengan kelas 5. Belajarlah dengan rajin agar memperoleh nilai yang tinggi. Dengan nilai tinggi, mudah-mudahan adik-adik dapat memilih sekolah di jenjang yang lebih tinggi dengan mudah. Pada kesempatan ini, kami mohon diri dan mohon doa restu kepada Bapak Kepala Sekolah, Bapak dan Ibu Guru, semoga kami diterima di sekolah yang lebih tinggi dan bagus kualitasnya. Selamat berpisah. Perpisahan ini hanya di lahir saja di hati kita. Tetap satu menjaga nama baik sekolah. Bapak Kepala Sekolah, Bapak Ibu Guru, dan hadirin yang saya hormati. Demikianlah sambutan saya. Apabila ada kata-kata yang kurang berkenan, saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, marilah kita saksikan penampilan lagu Pisah Kenang dari siswa-siswi kelas 6, sekaligus pemberian kalung medali. Kepada mereka disilakan. Eh, Arnita, nu tuh deket Yana. Eh, bidang-bidang Yana sini, tolong. Sini, tahu, sini. Sini, Pak. Sini, Pak. Sini, Pak. Sini, Pak. Asal lagu saq sedih nu jadi. Ndeq anu, anu. Ndeq mana 10 tahun anu, anu. Oh, terima. Hei. Hei. Ini, Mbak. Wah, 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 wah. Aduh, ini dia. Wah, ya Allah. Ilmu yang berguna selalu dan selalu dilimpahkan. Untuk membekal hidupku nanti. Setiap hari aku dididik, dibimbing dan diarahkan. Dan tumbuhlah bakatku. Ingat selalu nasihat. Terima kasih, Guru. Terima kasih, guruku. Cek. Cek, cek. Acara selanjutnya, marilah kita dengarkan sirama rohani yang akan disampaikan oleh Tuan Guru Haji Alamuddin atau biasa dikenal Tuan Guru Ceredeh. Kepada beliau dipersilakan. Tes. Tes satu. Tes, tes. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kurang semangat, enak panas jelo deh. Maraq unin lagu Sasak anu, kepanas jelo, ari jelo kembali. Temen lalo terus. Wah, enggak nih dah. Sekali lagi, ini lagu kebepantun juluq mangkin. Sebelum kelanjutan ulang salam, kebepantun juluq. Lagu syarat kebepantun harus dikena cakep. Adeq bau gagahan, keceh. Napi? Napi miringan lagi? Pokok tendeq anu bae, pokok tendeq teriq bae. Adeq ya, Pak. Pokok. Nggih. Adeq mana niki, adeq? Niki kembe. Aman, aman. Adeq, Pak. Sekali lagi, nggih. Bilang cakep, nggih. Adeq bukan tengah. Adeq aruan lagu endah menoka. Daun salam leq Darmaji. Inaq-inaq lueq angkene ndeq cakep, adeq-adeq doang kene cakep. Taoq dikelengi sebenar inaq-inaq, ya. Ndeq, amaq-amaq endah taoq dikelengi tiang niki. Laguq saq sadar diri, laguq tunas doe, dari bogan tengan, sekecet, aku menu kene. Ye ulang. Daun salam leq Darmaji. Mantap. Mudahan saq jawab salam kebau taek haji. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, adada kulli harfin kutiba wa yuktab abadal abidina wa dahrad dahirin, amma ba'du. Yang Al-Fakir hormati dan ta'zimi, Bapak Kepala Sekolah SDN 4 Kedarum, mudah-mudahan selalu dalam rahmat Tuhan Yang Maha Esa. Yang Al-Fakir hormati pula Bapak Kepala Desa Persiapan Lendang Guar, mudah-mudahan beliau selalu sehat walafiat, panjang umur. Yang Al-Fakir hormati pula dani para kadus sedesa Persiapan Lendang Guar, mudah-mudahan selalu sehat walafiat, panjang umur juga. Dani para dewan guru yang Al-Fakir hormati dan ta'zimi, mudah-mudahan selalu sehat untuk selalu mendidik putra-putri tiang pelungguh senamian. Inaq amaq tiang, wali santri, wali murid yang Al-Fakir banggakan dan ta'zimi. Begitu juga adeq-adeq saq lulus, kanggo kene adeq-adeq dakaq kodeqan tiang deh. Dendeq paran kenoaq lah kenoaq, tuan guru tiang kekodeq adeq-adeq ni nempoh kone meno kan. Dakaq kekodeqan umur. Umur kodeqan pade tiang dakaq-dakaq kodeq awak laguq umur kuat tekes. 30 wah niki jamaah meniki niki. Aku masih kebae irap malah irap kanak kodeq, nggih. Maq irap nane kelulus sedih irap. Nih. Singkatnya hadirin wal hadirat jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kumpulang tiang pelungguh samian leq taoq takaq niki, nggih kepanas, saq sepotong ni maraq areng kotong tisi. Neh, tiang mangkin ikut curhat sekali dua kali ke jok deriki wah. Dua kali tiang jok daerah niki wah. Niki tok ngawinang laeq sekali. Ye saq taeq waktu kelateng ngawinang tiang dateng ke besuh oleq leko. Besuh dateng ke tin lapah. Uleq kemaliq besuh keleq ti. Ai ngagi-ngagian kemangan. Dateng leko lapah kemaliq. Ye saq tetu-tetu lalo lapah uleq lapah. Jadi. Maraq nike jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan alhamdulillah. Masya Allah, rurung ngan ie jaq ruen laeq sampe nani pade doang. Ndeq keman jari haji laeq, masih jari ustaz. Ndeq masih jari ustaz, laeq ndeq kenal ke pade. Aku mudahan saq kenal, pade masih. Maraq nike masih kena gagah kan, maraq nike. Ya, jadi maraq nike jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala niki sesyukuri, tekican, tepedait. Maraq nike nggih, alhamdulillah, tepedait leq taoq takaq niki dah kepanasan sekediq tenang laguq. Tiang ngerti. Sekediq-kediq jaq pidato, lemaq saq menah ape nike, saq melemel taoq leq masjid, baruq tengoneq-ngoneq, letih jari bau ngoneq-ngoneq nane. Neh, lemaq undang kemaliq angkaq, laguq harus jemput kon, ndeq bani lampaq mesaq ke luar durung tiaq. Maraq nike jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, jari niki tesyukuri, alhamdulillah, tiang pelungguh samian, masya Allah, inaq amaq tiang, wali murid, saq terutame, saq lulus bijen mangkin niki, masya Allah, sudah berhasil bijen pelungguh samian didik bijen jari tahap awal. Laguq nenten sampe niki doang, jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tetus, ndeq, ane berkelanjutan dan didik bijen jari tiang pelungguh samian. Sengaq lamun tetep didik tebije jari niki jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, basen ulama, "Man addaba ibnahu saghiran aqarrat bihi ainahu kabiran." Ne, aqarrat bihi ainuhu kabiran. Sai-sai didik bije jari oleq koceq. Nah, tiang ja alhamdulillah tetep ketedidik oleq koceq sampe koceq malik. Ndeq ini beleq masalah. Alhamdulillah. Maraq niki, ya niki, niki doang kebeleq, oleq ke sedih laeq. Maraq niki rue. Laguq gagahan ke doang anis kecetan sendiri foto ngene iki gagah. Mbe gagahan foto si asli jamaah. Ya Allah, foto. Nyala kali ya. Lemaq jangkah ke dua iPhone foto. Ya, bek iPhone niki jamaah. Amal niki jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi lamun didik bije jari oleq kodeq, ne, maka aqarrat bihi ainuhu saghiran. Maka ne, kabiran. Waktu beleq bije jari, ne, alhamdulillah, pelungguh jaq bedoe bije jari beleq. Tiang jaq alhamdulillah niki beleq maraq mauq niki saq baruq niki jamaah. Nah, maraq nike. Jari lamun didik bije jari oleq kodeq jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, aqarrat bihi ainuhu kabiran. Lemaq pelungguh samian akan seneng serioq bije. Berkat didikan pelungguh samian oleq kodeq. Jari pendidikan saq perlu ndeq ajah bije jari oleq kodeq maraq nike jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq saq paling utame basen Habib Abu Bakar, saq paling utame tiang pelungguh samian didik bijen, ajah bijen, adeq ndendeq pelungguh samian langsung ajah. Adeq serah ojok dengan niki aula base. Lebih utame serah bije jari lalo ngaji sekolah ojok dengan timbang ite ajahang diriq dakaq-dakaq menjadi profesor, dakaq-dakaq menjadi doktor, dakaq-dakaq jadi insinyur. Ndeq, tao ngaran insinyur? Nah, insinyur anu ape, rembol balik karen deh. Insinyur. Maiq nene laguq jadi kandeq jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi maraq niki. Jadi adeq lebih utame serah bije jari. Nah, catetan saq mangkin ketika terserah bije jari jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq teteru tetu serah 100 persen. Basen Habib Abu Bakar Al-Aden bin Ali Al-Masyhur di kota Yaman, maraq nike yang ada di kota Aden almarhum deh. Mudah-mudahan beliau mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kita selaku muridnya mendapatkan ilmu yang barokah dari beliau. Basen lamun serah bije ojok ite 100 persen, maka terimalah bije nde jari. Jadi ala kulli hal lamun de kayun bije jari de sukses, ketika de pesekolah, mbe-mbe lain pesekolah, adeq serah 100 persen. Berembe kena 100 persen tan terserah. Ketika de sekolah, dendeq milu ikut campur apapun urusan. Em besiaq bije jari adeq kedoaq. Dendeq milu ikut campur nunjer-nunjer. Yen tadi jari guru, angkaq adeq ape aran nike? Murid, napi aran nike besiaq uleq salamatan wal afiyah min zalik. Dendeq sampai maraq niki kena. Jadi ketika tiang pelungguh tamian serah bije ndaq, adeq 100% full. Apapun terjadi leq sekolah nu, jaq adeq urusan nie kance guru. Urusan sekolah, dendeq ikut campur. Lamun wah mulai ikut campur, ampure jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, berarti niki tiang pelungguh tamian sudah membuka kegagalan bije jarinde sendiri. Pelungguh tamian sudah menutup pintu kesuksesan bije jarinde sendiri. Lamun de sampai salahang gurun, apalagi. Apalagi sampai ikut campur, sampai laporan polisi mangkin wah terjadi kena. Nek, kanak besiaq, kanak meno-mene terjadi leq sekolahan, milu ngelapor dengan toaq. Nah, lamun maraq niki jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, berarti kita sudah membuka kegagalan bije jari pelungguh senamian sendiri. Jadi niki pendidikan saq perlu ditanamkan jok pelungguh senamian selaku dengan toaq, adeq tetu-tetu didik bije jari. Dan saq kedue, dendeq tebae salahang guru. Nggih, dendeq salahang guru, jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Mbe misal salahang guru, salaq enten bije jari tebalen, yen entan tajah terus padahal. Yen entan tajah siq guru ni, berarti kena, oh, salamatan wal afiyah min zalik. Lamun maraq niki base pelungguh senamian, jaq, berarti pelungguh senamian penyebab kegagalan bije jari leq pelinggih sendiri. Oleh karena niki jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, niki saq perlu ditanamkan jok pelungguh senamian selaku dengan toaq. Neh, karena niki adeq tetu-tetu didik bije jari. Neh, adeq tetu-tetu didik bije jari, dendeq sampai tiang pelungguh senamian selaku dengan toaq salahang guru. Lamun doang mulai salahang guru atau sekolah, taun sekolah, ya, jage-jage. Mbe-mbe mulai besekolah bije jari, ndeq naraq yaq jari. Nyembihang kepeng benang doang, wah. Ndeq jari ape-ape. Neh, nyembih kepeng-kepeng doang, alaq pinaq alasan, nyugulang meneq, inaq, nyugulang meneq. Oh, padahal ajin rokok, ajin semenoq, ajin semeneq. Nah, maraq niki jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Jadi niki saq perlu ditanamkan pelungguh senamian selaku wali murid, adeq tetu-tetu indem bije jari niki dendeq sampai salahang guru. Kembe, sengaq niki lamun tiang pelungguh senamian bije jari salaq enten, berarti ite penyebab. Kembe, sengaq lebih banyak bije jari pelungguh senamian niki kance pelungguh timbang kance guru. Gurun paling jam 7 sampai jam 12 selesai. 4 jam. Maraq nike. Sedangkan selanjutnya pelungguh kance. Maraq niki. Jadi dalam rangka 24 jam dalam sehari semalam, lueqan kance pelungguh bije jari. Oleh karena nike bije jari pelungguh senamian, ketika araq salaq, dendeq libatang guru. Kedue, kesalahan kita mangkin niki jamaah yang pun gagal kebanyakan. Silaq teserminang. Berapa banyak dengan menungkah yang pun gagal mangkin jadi mendidik adalah ite mulai oleq kodeq, mulai tuah ajah tegel HP. Nah, niki terjadi mangkin semua kalangan. Neh, tegel ping sekedeq HP. Kembe? Oh, adeq tedoq, oh, ni tenggih, tedoq, tetu mecun. Laguq cobaq mekance ngeraos, lamun jika tegel HP, mungkeret ketok, mene tedengah-dengah. Lagi aku balaq betetu lasing. Napa ada yang kena tetu, mun ndeq tetu, ndeq kena obat sampeang. Maraq, kadang-kadang, ya. Maraq niki, niki terjadi mangkin jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Oleq kocet mulai demen nangis, tek beng, sekedeq HP mu, ye. Nggih, tedoq, nggih. Tedoq laguq apik-apik, apik-apik mun wah beleq ndeq tedengah-dengah ape-ape unin suruq. Lain ite turut beli sie nyerek pelainan, nih, ya kanak nih, pabai tilik dengan lalu beli sie, kanak. Ni maraq niki jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Ite jaq laeq, oh, beliang teni anak, kejuluq beliang teni, lalu tu doang. Becaq. Ada di naraq HP ping ketutungkulan. Mangkin jaq lamun wah kedeq HP kanak, oh, jaq apik-apik. Wah, ndeq dengah-dengah jamaah. Ndeq kapan ndeq beng kedeq HP bije jari. Laguq adeq kontrol itu tunggu nendah. Beng waktu ente batesan. Emang modern wah makin zaman nggih, modern. Sila. Meno kan? Beng kedek ape laguq di bawah pantauan pelungguh dan harus batasi waktu. Jam semeni, jam semeni kedek ape. Dendeq beng kadang-kadang nane nuah beleq. Lemaq mune lulus SD. Anak kata mune mau juara sekeq kebeliang mau HP. Wah tak jadi dijajari belasing. Maraq niki jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Niki ampura niki. Niki yang terjadi makin. Ya, bisa jadi pemalas. Demenan emboye doang. Nggih, makin bisa jadi dia muah lalu kedeq tote ngerap. Tetu ngerap laguq HP tutu lain beh kebin buka. Amal niki, apalagi makin jika lalu tenar kicamania, ne? Kicamania. Oh, ni. Ambil raga lirong, kicamania. Ya Allah, niki terjadi. Jadi silung-silung bekicamania bisa jadi dia narak musik. Kicamania. Ya Allah, nah niki terjadi. Bahkan araq terjadi niki terbalik jamaah dirahmati Allah. Gara-gara HP, bedoe kanak pisaq tiang becerite sekecil. Nah, nggih. Bedoe kanak pisaq. Anak pisaq keniki lah, ketua ni lah. Kede, ya kede lah, kede HP doang, ada tebing si dengan toaq, dengan angka. Kede HP. Tebagi pada sekeq HP, meno himbu ya. Pokok teduk, meno ka. Pokok momot-momot. Tetu kede HP. Mu iya jengke tenar waktu nike tentang leq HP nike sedang viral-viralnya tentang kamu nanya, bertanya-tanya. Oh, ini meno ka. Mu ketuan lah, ndeq kedek HP tu lah, udah beketuan kan yang kanak kodeq kacang kemati nyambung ke meno kan ada nu kodeq. Dengan toaq mati, betoaq ah, temae, betakeran, meno kan. Maraq niki. Kemudian mu ketuan lah, anak pisaq keniki. Solah, unik ketua ni solah-solah, meno kan belai anak. Unik meno anak doang, unik dengan lamun anak pisaq ke tiang. Jok ruan. Kamu nanya, unin, mu gedak taluk tiang jamaah kena meniki. Jadi napik-apik bae bija jari ni mu kena nanya jok aku jak ladar ke doang langsung. Dak kode. Maraq niki jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Iya, unin terus. Kamu nanya, bertanya-tanya, unin angkat kena gedak lalu jamaah. Mu kepale, jamaah. Pale ke kanak niki laguq alhamdulillah. Niki jamaah, demen kepale, niki jamaah niki bau si kepale. Kembeq nampuk ndeq bau isi kepale jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, sengaq dengan tike ya beloan nae ni si tiang. Jadi ni ya pecatan pelai ni gitu. Ndeq, pale laguq ndeq kiring pale jeluan tiang lelah. Ya ini lelah, beloan nae lekaq dengan meno kan. Tiang ya awak ke doang belo niki jamaah, lamun ketokol kance dengan toaq, pade kebeleq keruan, laguq lamun kanceng pade mati kebeleq kance ketokol. Meno kan maraq niki, jadi kontek nae ke tiang. Deme maraq niki jamaah sili terus. Sili, ini ni ganggu. Nampuk pale terus, ni kawe tekena, ada ni kedagian, kan, masalah. Lamun ada ang, kena kamu nanya, bertanya-tanya, tekin, alhamdulillah, kamu nanya, bertanya-tanya, udah ni tekena. Ni untung ndeq kena dengan toaq, untung nite meno kan mungkin mau kepale. Nggih, deme kuat pale jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, ndeq kini pale, ndeq bini dai, meno kan. Ndeq kini dai, deme kena ini dai, deme kelelah lalu, tokol, ke pendak kepale. Bareh kantih tulak, bareh lupa, bareh kanak kan, lupa. Kemudian yang buat kena nasihat, lemaq jaq anak, lamun araq dengan beleqan ketuan, ndeq kanggo kena kamu nanya, bertanya-tanya. Kali sekali kerengah jaq pantok, motak, unik kena, meno kan? Alhamdulillah. Sampai makin dia luah kena kamu nanya balik. Nah, ini jaq makin, "Assalamualaikum, Bapak." Bapak ini, lain jaq ustaz ini dengan. Ada masih jadi ustaz, saya dah jadi haji, meno kan? Makin jaq jadi haji, jadi bapak dah ini makin. Alhamdulillah, ramah jadi. Nah, begitu juga lamun terdidik bija jari pelajaran leq niki jamaah. Ketika dan sili jok bija jari, oh, dendeq nasihat jekan sili, bareh jekan solah-solah. Laguq dendeq jekan kedek ape, jalan mun kedek ape, tak nasihat jekan terengah. Ano. Nim terengah-rengah, ikedok, kanak nane. Nim murah fokus te ape, nim terengah-rengah, bareh. Main HP, demak HP, adeq nangis. Nggih, begitu juga bija jari tak kode-kode. Adeq nangis julu, bila ada nangis, sejam, 2 jam, badeq kena narak 2 jam nangis, sejam lah. Nek, biarkan dia nangis sekarang, yang penting pelungguh lemaq ketika beleq ndeq dia nangis, isiq dua begawean. Timbang pelungguh nangis selama-lamanya sampai di alam barzah, sampai dalam kubur, lemaq nangis doang. Gara-gara napi? Gara-gara ndeq kenaq entan didik bije jarin oleq kodeq, terlebih lagi ndeq naraq dengan doa. Oleh karena nike jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, terus pesekolah bije jarin nggih, terus pesekolah bije jarin, adeq bije jarin niki menjadi bije jari saq sukses. Kemudian saq terakhir niki, wah terakhir, wah panah jelo, wah lemaq tebedo-bedo jaq jamaah ni saq tengaji leq masjid to mai ya. Mulai te jadi man, pokok sekedar-sekedar wah te julu. Kemudian saq selanjut jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, saq ketelu pendidikan saq perlu tanamkan jok bije jari, adeq dendeq berkata-kata saq kotor jok bije jari. Dendeq tumpaq tenaq bije jari, ketika ndeq sili silahkan sili. Laguq dendeq tumpaq tenaq. Kadang-kadang ni bije jari sili jok bije jari. Iya. Pak. Oh. Oh. Oh, ini. Nih, apa enak? Awi, ini. Ya Allah, handel ini dah. Allah, salamatan wal afiyah min dzalik. Dendeq, jaga kata-kata saq kotor. Berembe-rembe kesili jamaah, araq empuk ketimbang kata-kata saq kotor. Kembeq sengaq bacaan ulama jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, kata-kata dengan toaq, terlebih lagi inaq, saq sugul ojok kanak, nike lebih mulie daripade doen 70 wali Allah Subhanahu wa Taala. Ni kadang-kadang laun ampure sopoq dengan toaq, tote lain tuan guru, lain ngendeng doe. Tunah doen de tuan guru, adeq bije kade pacu ngaji sekolah. Tunah doen de tuan guru mele taluk teleq pacu bije keniki nggih. Lelah ite mati bedoe, masih beng amplop pendeq, menoka. Maraq niki ndeq naraq kenen, maksud tedoen ite lebih mulie doen pelungguh tamian jok bije jarin timbang ite doang bije jarin. Kembeq? Karena doen pelungguh selaku dengan toaq, kata-kata saq sugul leq dengan toaq niki lebih mulie daripada 70 wali Allah bedoe. Maraq nike, timbang pelungguh tamian. Jadi ala kulli hal jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, senantiasalah dendeq tampik berembe-rembe kesili. Tiang alhamdulillah bedoe ke dengan toaq almarhumah mangkin laguq niki nggih. Ndeq nuah tumpaq tenaq laguq doang impung ke doang bin demak laeq arep beleq laluq tokel tiang jamaah. Demen sili, ente peliset tongker kesi sakit. Laguq ampuk jadi TGC balik ke mangkin, alhamdulillah berkat pendidikan. Ndeq nuah jaq tumpaq tenaq, laguq sili tetep pensili, laguq tetep napi aran niki empuk kente, pijat engko. Maraq nike. Tiang nu benger, kelaeq masih kodeq, ada masih kodeq, salaq unik becerite jamaah. Sengaq lamun kene masih kodeq, lelaeq sampai mangkin masih doang kodeq, salaq unik becerite peleh. Laeq tiang masih ke sedih, nah baruq pas. Tiang masih ke sedih benger, jamaah. Berembe tangke benger, tiang mun kedeq man, misal araq polpen terbaru, tedagang leq sopoq toko. Ndeq keman mele lampaq sekolah mun kedeq man tebeliang polpen saq baru niki. Padahal araq lime polpen leq tas. Maraq niki, ndeq keman mele, si benger. Harus tebeliang julu, maraq niki. Angkaq, laeq je impung keni jaq, banyak saksi iman dengan toaq kualiti. Ye balik jambut tutut yang lain ke tokol mangkin jadi penceramah, jadi ustaz, maraq niki. Jadi ala kulli hal niki catatan saq ketelun, ketika ndeq sili jok bije jarin, dendeq sili isiq kata-kata. Sengaq nu mandi laloq kata-kata pelungguh jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Adeq solah-solah unim kene, adeq solah-solah unim doe. Becerite mangkin salah sopoq terakhir ulang niki cerite, nggih. Becerite salah satu cerite ulama. Mangkin menjadi ulama besar, terkenal di Haramain sampai di seluruh dunia terkenal. Nih, araq sopoq syekh leq Mekah. Syekh tiang naik benger. Ka, bejorak-jorak lonto gaweq nie kene benger. Ndeq mbe mele pacu meno. Tetep tesiliq siq dengan toaq, laguq enggaq nunin sili jok dengan toaq. Lalo ke nyedi tun, ndeq bale. Mbe suruq lain nyedi, suruq lalo nyedi jok to Masjidil Haram. Mudah-mudahan jadi imam lemaq. Ndeq mele beleq. Tetun mangkin jadi Imamul Haramain Asy-Syarifain. Sai nike jamaah? Syekh Sudes. Syekh Sudes niki ndeq pacu laeq. Maraq nike. Ndeq pacu laeq masih kodeq meno kena, kenane jano seh jari dengan. Neh, laguq berkat doa dengan toaq meno kena. Ndeq nuah siliq isiq kata-kata saq lengeq. Enggaq doang unin, nyediq keton jok Masjidil Haram. Bilang sini jok bije. Nyediq ke jok Masjidil Haram, mudah-mudahan jari imam lemaq. Tetun mangkin jari imam. Berkat napi? Berkat doa dengan toaq, jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Oleh karena niki, jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, niki saq perlu tetep kenang, jok pelungguh selaku dengan toaq, adeq dengan bije jari niki jari bije jari saq sukses. Dan begitu juga adik-adik saq lulus, adeq tetep memiliki cita-cita yang tinggi. Nih, karena al-himmatul aliyah, cita-cita yang tinggi, itu sebagai napi aran nike tiang pelungguh tamian. Al-insan yatiru bi himmatil aliyah kama yatiru tuyur bi ajnihatiha. Bahwasanya manusia senu terbang dengan cita-cita yang tinggi. Tiang laeq waktu SD cita-cita kenapi, jamaah? Jari dosen, laeq cita-cita. Laguq nane TGC jari. Neh, laguq waktu laguq jari cita-cita, laguq mele sekolah, sekolah doang. Laeq waktu kuliah, mele sekolah to Bogor, ndeq kanggo ele Lombok, ndeq kanggo. Neh, laguq alhamdulillah payu jari ustaz. Alhamdulillah burung ko sekolah jok luah. Kembeq nane sekolah jok luah, jok balik ketiga cewek doang gonceng kemeno ka. Ndeq tao gonceng cewek jari tiang-tiang tegonceng si cewek. Ya kalau tiang gonceng cewek jari tao ndeq kendait montor bareng nggih. Laguq tao ke montor tiang, jamaah. Jadi ala kulli hal maraq niki, jamaah. Nggih, adik-adikku, hendaklah memiliki cita-cita yang tinggi. Apapun cita-cita, nggih, bercita-cita kewah. Karena nikilah kita akan sebab semangat kita belajar itu dengan cita-cita kita yang tinggi. Nah, niki doang mungkin juluq, jamaah, nggih. Dendeq belo lalo, wah panas jelo niki, lemaq telanjutang, yang lamun undang kemalik, laguq syarat tejemput, nggih. Mun ndeq jemput ke nyandeq, kesolah lalo rurung nih. Maraq niki, jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Mungkin yang niki doang yang bisa Al-Fakir sampaikan. Kita doakan bije jari pelungguh tamian kelabuq nggih, saq lurus maupun saq masih sekolah leq deriki, mudah-mudahan jari anak saq berbakti, menjadi minal ulama'il amilin. Allahumma ja'alna wa ikhwanana wa dzurriyatana wa thalabatana wa thalibatina minal ulama'il amilin wa du'atil mukhlisin wa minal aghniya'in nafi'in muslimin wa la hisaba fi yaumiddin. Mahfuzina min jami'il fitani ma dhahara minha wa ma batana fid dunya wa din. في الدنيا والدين، ومتخلقين بأخلاق سيد المرسلين، مستقيمين في طاعة رب العالمين، مفتوحين عليهم فتوح العارفين، وفقههم في الدين، وعلمهم التفسير والتأويل، معافى أجسامهم من جميع الأمراض والأسقام، وخصوصا من الأمراض القلبية، وممن طال عمره وحسن عمله، على هذه النية وعلى كل نية صالحة جامعة شاملة كاملة لخيرات الدنيا والآخرة، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. Alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Nah, niki doang nggih yang bisa Al-Fakir sampaikan. Kurang lebih ampure, agung sinampure atas kata-kata tiang, tingkah laku tiang yang kurang berkenan leq rage pelungguh senamian. Al-Fakir mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, hadza faqat minni wal afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selanjutnya, pemberian kalung medali kepada siswa-siswi kelas 6. Dipersilakan. Kelas 6, Pak Kiran. Naik, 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 naik. Mohon sediaan Bapak Kepala Sekolah untuk memberikan. Sekedar info ya, untuk pemberian penghargaan peringkat niki ada tiga peringkat yang akan diberikan untuk siswa-siswi terbaik kelas 6 SD Negeri 4 Kedaro. Peringkat ketiga itu diraih siswi kita, Alfi Sahrin, ya. Coba Alfi Sahrin maju satu langkah. Tepuk tangan untuk siswi Alfi Sahrin yang memperoleh peringkat ketiga. Peringkat kedua siswi juga, yaitu Latifa Febria Azura. Sedangkan peringkat pertama terbaik di kelas 6 yaitu siswa Nisam Gunawan. Pada Nisam Gunawan disilakan. Sekalian tiang mau memberikan penghargaan berupa pengalungan medali, pelepasan dan pisah kenang untuk siswa-siswi kelas 6. Ada juga pemberian penghargaan untuk siswa teladan, katanya. Ada dua siswi yang memperoleh penghargaan siswa teladan, diraih Alfi Sahrin dan Maulia Rahmatin. Silakan untuk Maulia Rahmatin memperoleh penghargaan siswa teladan dari sekolah. Terima kasih infonya. Sebagai penutup, marilah kita memanjatkan doa ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala agar acara ini membawa keberkahan dan siswa-siswi kelas 6 diberikan kemudahan dalam melanjutkan pendidikan ke jenjang berikutnya. Amin ya rabbal alamin. Doa akan dipimpin oleh Bapak Samudin. Kepada beliau dipersilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum kita lanjutkan doa, mari kita sama-sama wabil khusus kepada semua anak didik atau anak murid, santri, mudah-mudahan diberikan kesehatan, panjang umur, tetap berbakti kepada kedua ibu bapak dan berguna bagi nusa dan bangsa. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمد الحامدين، حمد الشاكرين، حمد الصابرين، حمد يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي.